أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين، رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين، وقال رضي الله عنه. Kita membaca kitab sedikit, halaman 7 di bawah. Adapun qadar fardu ain pada ilmu batin itu, yakni ilmu tasawuf itu, maka yaitu mengetahui barang yang sejahtera dengan dia, barang yang menyelamatkan kita dengan dia, segala amal yang zahir daripada fasad atau rusak. Dan guna ilmu tasawuf yang fardu ain yang harus kita tuntut, sejahtera daripada yang membatalkan pahalanya ibadah amal kita. Seperti bahwa seseorang apabila sembahyang, ia serta ria, minta lihati urang, atau ujub, merasa bangga, merasa diri ini mampu untuk melaksanakan ibadah dengan kuasa dan pertolongan Allah, atau sum'ah, minta dangari lawan makhluk, atau barang sebagainya, maka membatalkan ia akan pahala sembahyangnya itu. Ini yang ketiga, ilmu tasawuf yang harus kita kaji, yang batas fardu ainnya, yaitu kita harus mencari ilmu tasawuf tikas. Tikas kawa menyelamatakan, membaikakan hati kita, mensuciakan hati kita supaya jangan rusak. Dan bila beribadah, tatap ada pahala. Nah, tikas situ ja kita di kadar batas fardu ain mengaji ilmu tasawuf. Insya Allah, kena langkap aja yang tiga ini di kitab Hidayatus Salikin ini. Mudahan kita semuaan panjang umur aja. Jadi tetamui. Karena orang yang handak belajar ilmu tasawuf, itu berarti ia telah menginginkan menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sedangkan orang yang menuju Allah harus dulu hatinya suci. Illa man atallaha biqalbin salim. Tidak akan mampu orang itu menuju dan mendatangi Allah kecuali dulu hatinya harus bersih. Kalau hati kada bersih, itu jauh banar kita handak menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paling kada kena di tangah jalan orang yang menuju Allah itu akan diceritakan kena di kitab ini, musuh kita, ujian kita baampat. Yang pertama, musuh bebuyutan kita yang harus kita menghindar daripadanya, iblis. Yang kedua, ujian kena nafsu, kebanyakan beisi kehendak duniawi. Yang ketiga, ujian yang ketiga, dunia. Dunia dikejarnya atau inya dikejar dunia dan hatinya ta'alluq cinta lawan dunia, tu tamasuk kena ujian kita menuju Allah. Yang keempat, tujuan kita menuju Allah akan diuji dengan makhluk, disambati urang behimat, apakah ampih inya beribadah. Disambati urang bahimat, apakah ampih inya sembahyang? Nah, itu ampat nang harus kita ketahui kena. Nah, kena. Jadi lengkap aja kena di sini. Bilanya handak baistilah mangaji ilmu fikih, balajar kitab Sabilal Muhtadin karangan Datu Kalampayan. Cari gurunya nang pas, jangan guru nang hayau-hayau aja. Bila handak baistilah mangaji ilmu tauhid, buka kitabnya, kitab Sayyid Usman Batawi, nang Melayu-Melayu aja. Handak bahasa Arab kita buling kepala kada bisa membaca. Sayyid Usman Batawi mengarang kitab tauhid bahasa Melayu, ngaran kitab sidin Sifat 20, ya kah? Bila handak baistilah mangaji tasawuf yang Melayu, buka kitab Syekh Abdus Samad Palembang, Sairus Salikin. Lengkap aja di Nusantara Indonesia ini bila kita handak mangaji. Tinggal awaknya aja lagi. Mudahan kita cangkal mangaji. Lawan bila kita handak mangaji, awal-awal dulu bila kita menghendaki belajar mangaji, apalagi menuju Allah, paling utama nang diutamakan adalah cari kawan. Cari kawan yang bagus, cari kawan yang menyelamatakan, cari kawan nang kada maulah kita sandat menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya kah? Karena ilmu tauhid, bila handak selamat, kaji ilmu tauhid, selamat dunia akhirat. Bila handak bujur, kaji ilmu fikih, bujur-bujur. Bila handak bagus, baik, jadi orang saleh, kaji ilmu tasawuf. Nang tiga ini kita kaji, cara pertama dan syaratnya cari kawan. Jangan mencari kawan nang bangsat. Kada harapan dibawanya kita ke majelis. Kita handak sekolah aja bisa ditahannya. Kaina gin dulu, jar. Kawan nih kada guri, kada bangun, jam sekolah kada mau menggaraknya. Kenapa? Supaya ada kawan perainya. Nah, ini hati-hati kawan kaya ini. Mudahan kita dapat kawan nang bagus. Jadi bila ada misalnya acara maulitan, "Eh, kita ke maulitan tuh nah, acara rami urang di sana, baapaan?" jar, "Makanan tuh." Oh, tuh urang saleh tuh. Beda lawan urang salah. Bila ada maulitannya katahu muha, beh, jar ngintu, mauyuhi awak unda aja, jar. Nah. Tapi bilanya ada joget artisnya tikas tampaha, susu saballah kalihatan, wah, capat pada motor satum, bukah inya. Maka bebawaan. Nah, makanya dari karena itu kita cari kawan yang bagus, cari kawan yang menyelamatakan kita. Al-jar qoblad dar. Pepatah Arab, istilah orang Arab, mencari rumah tuh itihi dulu sekitar. Bila nang di sekitar kita pina kada bagus, jangan begana di situ kita. Ada lagi istilah lain, ar-rafiq qoblat tariq. Cari kawan sebelum kita berjalan. Karena mun kita tasalah mencari kawan, ya nang kita jua mauknya. Inya rokok kada membawa, mancis membawa ai. Minta inya, "Aku kada ingat membawa rokok nah," jar. Ha, tasalah cari kawan aja nih. Bila ditagih behutang alih banar jua. Kena dulu, jar. Ha. Ya kah? Tapi bukan masalah itu pang lah, masalah kawan ini tentang ilmu agama. Yang penting dulu cari kawan. Setelah cari kawan, bujur-bujur hati kita ini dasar handak. Mun bujur dasar handak, insya Allah dapat. Karenanya bujur handak. Ya kah? Ada cerita di dalam kitab Hikam Ibnu Athaillah, di situ diceritakan bahwa ada zaman dahulu pernah seseorang ini membunuh 99 nyawa. 99 nyawa dibunuhnya. Tapi kenapa taufik hidayah masuk ke dalam hatinya, diberikan oleh Allah, handak bertaubat. Handak banar bertaubat, iya nang bekikih becarian di mana rumah guru. Betakun ai lawan urang kampung, "Paman, Cil, di mana rumah urang nang banyak beibadah? Waknya bila sidin dilihat pasti rahatan beibadah, di mana rumahnya?" Ya kah? Ditunjukakan urang, "Tuh rumah Haji Anu tuh," jar. Misalnya udah kita tuh kan. "Tuh rumah si Anu, datangi." Datanginya nang 99 nyawa nih, membunuh sudah. Tok tok tok, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam, masuk." Masuk bapandir, apa habar nih? Bagus aja guru ai. Ulun ni sebuting ja nah handak betakun. Adakah lagi jalan ulun ni betaubat? Napang teh? Dosa nyawa, jar sidin. Urang Amuntai saku nih. Apa dosa ikam? Dosa ulun sudah membunuh 99 nyawa manusia. Kada nyawa nyamuk, kada, nyawa manusia. Takajut. Nang ahli ibadah tadi takajut. Bah, nyawa ini kada harapan ada lagi. Bungul datang ke sini bangsat ini jar. Iya kah? Dihina habis-habisan dan dihapak habis-habisan. Akhirnya nang saikung tadi pulang dibunuhnya. Jadi berapa? 100. Muntung kada baapik pang lah. Ini kira-kira guru-guruan jua pang ya kalo. Ibadah sunatnya banyak, cuman kada bisa bapandir. Nah, ini pangalihnya kada bisa bapandir. Cucuknya bahimat. Mati. Jadi berapa? 100. Tapi kada ampih handak betaubat nih. Becari pulang. Tadi mencari nang banyak baibadah kada dapatnya. Kada kawanya di situ. Ulun mencari cilai pamanai nang urang banyak bisi ilmu. Wah, ini nih pas nih. Ulun mencari urang nang banyak bisi ilmu, urang nang paling alim di kampung ni nah siapa? Tuh, wadah guru anu datangi. Datangi tok tok tok, assalamualaikum, masuk. Ya kah? Imbah masuk, guru, ulun ni handak mahabarakan lawan pian. Ulun minta tolong dan memohon adakah lagi jalan gasan ulun ni betaubat. Dosa ikam apa? Dosa ulun membunuh 100 ikung sudah nyawa manusia. Bah, jar nang guru, jangankan 100, 1000 gin nyawa bunuh urang masih ada jalan taubat. Bah, bujur-bujur guru. Woi. Himung nih, ada jalan lagi. Ada, jar nang guru. Kayapa guru? Ujar nang guru tadi, ikam jangan bagana di kampung. Bujur jua jar guru ni, mun bagana di kampung kena unda pulang cucuknya. Ini cerdas sedikit. Sedikit lah. Ya kah? Akhirnya ikam jangan bagana di kampung. Karena di kampung ni ikam bisi kawan nang jahat semuaan. Bila ikam masih bakawan lawan urang jahat, biar ikam betaubat, tatap ikam taumpat. Bapadah kada, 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 kada handak lagi bejudi, sakalinya isuknya main dom beduit. Inya kawan bawai. Masih ada nang membawai. Bedatang lawan anu acil, cil, ulun handak bedatang anak pian, paman handak bedatang anak pian. Ikam nang bisalah main duit, ulun kada bisa main duit mang ai. Akhirnya dikawinakan ai. Iih, imbah dikawinakan harau. Tabungan mintuha habis, kulkas tasanda, TV tajual, tu gin surat rumah pulang dicarinya. Kanapa jar nang mintuha nih? Minantuku nih pina membala kaya ini kelakuan. Maka semalam ditakuni kada bisa main duit. Takuni baasa, nang, ikam nih main duit kalo? Ikam semalam kutakuni kada bisa main duit. Kenapa ikam nih habis duitku di rumah, ikam sandakan, ikam jual, ikam ambil ja. Nah, maka dari itu ambahi ulun kada bisa main duit, makanya kalah tarus. Jakanya manang ulun kada harapan tasandakan. Bujur jua ya kalo lah. Nah, kawan ta. Gara-gara kawan kita melihat main dom aja, melihat aja orang main judi, ada polisi datang, harus ditangkap orang sorang. Melihat aja padahal. Nah, tarus akhirnya nang tadi disuruh bejauh pada kampung, cari di kampung sebelah, di sana banyak orang alim dan ahli ibadah, di sana mereka selalu beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya tulaklah si pembunuh 100 tadi. Tulak di tangah jalan, di tangah jalan gagaringan dan meninggal dunia. Mati kada sawat baapa-apa nih, handak hanyar handak aja. Mati di tangah jalan. Datang ai malaikat nang rahmat lawan malaikat ajab. Masing-masing mangutii awak si pembunuh tadi. Berabut, ujar malaikat rahmat ni ampunku. Ujar malaikat azab ni ampunku. Kada kawa jar malaikat rahmat, inya ni handak babuat baik ke kampung anu, ni ampunku. Jar malaikat azab kada kawa, inya kada suah sembahyang sakali-kali. Kalahi kita nah jar. Oh. Kadada pang di kitab sama itu. Ya kah? Akhirnya berabut, berabut betatarikan nih. Datang malakal maut nang tukang cabut. Jar malakal maut, abut nih, baapaan? Dikisahkan ai, akhirnya malakal maut jadi anu hakim, Maadili keduanya. Kaya ini ja malaikat rahmat lawan malaikat adab ai, jangan berebut. Kita hitung mana nang paling banyak dan nang mana nang paling parak. Bila parak ka subarang sana nang handak ditujunya, berarti ini ampun malaikat rahmat. Bilanya masih parak di kampung inya nang jahat tadi, maka inya ampun malaikat adab. Akhirnya diukur, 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 kira-kira sangu meteran tuh, ya kah, diukur taparak ke tempat tujuan nang handak dituju oleh pembunuh tadi. Nah, jar malaikat rahmat, ampun unda. Akhirnya diarabutilah anu pembunuh tadi, dibawa langsung ke surga oleh malaikat rahmat atas izin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahal sakali-kali kada suah bebuat ibadah. Sedikit aja pulang panjangnya, paraknya itu sedikit ja jaraknya, sekitar sabalikan awak. Awak kita ini berapa meter? Sedikit ja kalau bebalik inya taparak pada nang kampungnya nang jahat. Allah Karim, karena inya handak berbuat baik dan inya mencari kawan yang saleh, ternyata orang ini dimasukkan Allah ke dalam surga. Nah, mudahan kita barakat, barakat bakawan orang saleh dan handak bujur, handak baik, handak selamat, kita ni dijadikan orang yang parak di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah. Ulun merasa beruntung bagana di sini. Kenapa? Karena ulun takumpul lawan bubuhan pian orang-orang saleh. Terima kasih banyak. Apalagi ini masalah ulang tahun kepada mama ulun, abah ulun, mintuha ulun, bini ulun, keluarga ulun, kawan-kawan ulun semuaan. Terima kasih banyak. Karena barakat bubuhan pian lah kita bisa menjalankan apa yang disuruh oleh Allah dan meneruskan paguruan kita. Mudahan kita selalu istiqomah, diistiqomahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini barakat bakawan lawan orang saleh. Ya kah? Kita di sini kadada saling menggurui, kadada. Ulun murid, pian murid, kitab nang jadi guru kita. Kitab nang jadi guru kita. Kadada di sini nang jadi guru. Handak mengaku jadi guru, jadi murid ja belum tuntung lagi. Seorang murid itu adalah kal mayyit fi yadil ghasil, seperti mayat di tangan pamandian. Lain paman Haji Dian, lain pamandian. Pamandian mayit. Bilanya jar pamandian ka kanan, ka kanan. Bila jar pamandian ka kiri, ka kiri. Bila jar pamandian beduduk, beduduk. Pokoknya nang kaya apa pamandian menyuruh dan maangkat, kaya itu pang si murid, kaya itu pang si mayit. Nang kaya mayit tadi si murid, ya kah? Nah, kita nih jauh banar. Jauh banar, harusnya kita nih maasi banar lawan guru, tapi kita kenyataannya banyak bisi salah lawan sidin. Mudahan kita diampuni. Barakat guru-guru kita disuruh maamalakan jurang imbah sembahyang subuh ini, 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 kada diamalakannya. Disuruh membaca Yasin, dijualnya Yasin. Allah Karim, ya kah? Guru, ulun minta pang amalan. Bagus sudah nih. Baca salawat aja jar sidin. Salawat nang bagus, salawat apa, Guru? Salawat nang nyawa baca. Bila salawat tuh kada dibaca, tetap ai kada bagus nang ai jar sidin. Nah, bujur jua. Biar dalail nang dikutiinya tapi kada dibaca, kada bagus jua, ya kah? Jadi salawat nang dibaca. Berapa kali, Guru? Berapa kawa nyawa. Nyawa berapa kawa aja, jangan betakun lawan unda jar sidin. Bujur jua, ya kah? Allahu Akbar. Mudahan kita. Kadada pang manusia ni handak bungul, ya kah? Kadada. Urang bungul aja kada hakun dikiau bungul. Coba takuni pian urang bungul. Kada hakunnya dikiau bungul. Eh, bungul tuh. Apa tambuk ya? Kada maunya. Kada mau, kada harapan mau. Nah, apalagi kita nang mangaji ni kada handak kita bungul. Arti bungul di sini, bungul masalah akhirat. Arti akhirat di sini agama. Arti agama yang tiga tadi. Tauhid, fikih, tasawuf. Nah, kita kada handak bungul masalah itu. Saikung ja pian ulun tatamui nang handak bungul ni, Palui. Palui ini nya saruan. Palui ini saruan. Baistilah kada makan. Jadi saruan imbah magrib mulai subuh kada makan nih. Supaya di saruan kena kawa mahantup. Kada tahu di urang ngaran Palui ya kah. Jadi jar Palui, tulak unda. Imbah tulak sampai ka tampat saruan, makan ai, wah, makan banyak makanan aja, daging ha pulang ya kah. Surung tarus jua tuan rumah, surung. Palui ini makan sudah, urang belum makanan lagi, inya makan sudah. Wah, lapar. Makan, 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 makan. Kasangkalan. Banyu balum basurung. Banyu ni balum basurung. Di tangah-tangah makan kasangkalan karena banyu kadada, malihat kobokan. Kobokan tu dihantupnya. Harau diminumnya kobokan, nguk, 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 jar Palui. Ya kah? Imbah diminumnya, "Ai, jangan Palui, bungul nyawa ni kobokan diminum," jar. Apa jawaban Palui? "Unda hakun bungul banar mati bungul ai," jar. Nah, tu hakun bungul tu. Cuman darurat jua pang, ya kah? Darurat jua. Allahu Akbar. Kan, jadi kita mengaji ini bakumpul lawan orang saleh. Itu aja, bakumpul lawan orang saleh, setidaknya kita dapat jawaban di sini. Jawaban hidup kita bisa sekarang, bisa jawaban nang telah lalu, bisa jawaban nang akan datang. Oh, ngini pang sakalinya jalan keluarku selama ini disambatakan di majelis. Kan, itu untungnya. Dan paling kada kita kawa batakun lawan guru ni bila ada baisi guru. Kawa batakun. Setelah mencari kawan yang saleh, kita baisi guru, kawa batakun jadinya. "Guru, ulun kaini, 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 apa hukumnya? Guru, ulun kaini, kaini, bujur aja kah? Guru, ini, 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 ini." Nah, untung baisi guru. Mudahan kita diridhoi oleh paguruan kita. Sama kisah dua laki bini ya, kalau lah banyak banar batakun. "Pak Guru, yang ini apa namanya?" Teng tenuneng tenuneng. Nang bini ni batakun lawan nang laki, tangan sambil ke anu tu, Utuh Alui. Tangan sambil ke situ. "Pak Guru, yang ini apa namanya?" Senyum nang laki. "Sahuti kada, sahuti kada," jar nang laki. Tangan sambil menjapai ka anu, salingar motor. Dijawab. Sakali lagi. "Pak Guru, yang ini apa namanya?" Apa jar nang laki? "Pam pam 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 papalir." Kan nyaman jua batakun tu kalau lah. Ih, harau taangkat, ampun nang laki tadi taangkat. Wah, hidup. Hayyun qadimun. Hidup, mbah digalianan nih, ya kah? "Pak Guru, yang ini apa namanya?" Pam papalir lir hidup. Allah karim, lancinya aja rasa rahun. Intinya mudahan himung kita terus. Himung kita di sini, himung sampai ke akhirat. Amin rabbal alamin. Pokoknya kita kada ada bersedih-sedihan, masalah hilang, hutang gin kada ingat bayari. Ah, ya. Itu aja bila kita duduk di majelis nih, ya Allah. Sian urang. Mudahan lunas hutang kita semua. Nah, tikas itu jaga minta rela ulun kalawasan ya Allah, minta rela banar kalawasan nih sampai 9.30 sudah nah. Banyak acaranya hari ini. Yang intinya ulun terima kasih banyak lawan bubuhan pian telah membantui majelis kita hingga sampai sekarang ini, dan kena insya Allah bila ada rajakinya mudahan kawa nungkar anu nang benyala-nyala gasan TV itu napa, protektor kah, proyektor kan bisa nyambat proyektor. Nyaman kita pakai itu kena gasan bebinian, janguk janguk di belakang, bulik ke majelis sebulan bepanjang gulu sidin. Jadi bagus saya kalau kita anu, kita ulahakan supaya ada mazhar di sana kaytu nah. Supaya ada pantulan-pantulan di sana malihat jua. Oh, ngini kah urang jar, halus ja leh jar. Ih, dalamnya ganal aja cilai. Mun handak mencari bukti, ulun bukakan kena itu nah. Barakallah. Ke situ aja kan ya Allah. Lawan jua anu, alhamdulillah kitab sudah tuntung. Jadi bilanya anu bulikan kena ambil aja kitab pian tuh. Setidaknya kita beisi kitab, walau kada bisa membaca, paling kada ada di rumah itu kitab nang kena pacang dibuka anak kita, cucu kita, zuriat-zuriat kita. Tabuka cucu, oh niniku sakalinya paibadah jua. Ini buktinya kitab sidin, kitab sidin tentang masalah sembahyang sunnah. Berarti sidin ini baibadah. Ya nang di kain kuningi cucu tuh. Padahal kitabnya aja bisi. Nah, itu setidaknya kita walau kada bisa membaca, ada anak cucu kita kena nang jadi wali, tu padilah baisi kitab di rumah. Kitab apa aja tuh, asal jangan kitab nang malalain aja. Ya kah? Allahu Akbar. Nah, jadi intinya mudahan kita semuaan selamat dunia, selamat akhirat. Amin ya rabbal alamin. Kita langsung aja gin, kada usah betahlil ya kalo. Supaya ada waktu lagi buhannya jar handak benyanyian, anu, besairan, benyanyian jar. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا. اللهم زدنا علما والحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم استر عيوبنا وعيوب المعلمين عنا ولا تذهب بركة علومهم عنا يا كريم. اللهم عافنا والمسلمين من بلائك والطف بنا في قضائك وأوزعنا شكر نعمائك وهب لنا لما وهبته لأوليائك واجعل خير أيامنا وأسعدها يوم لقائك حتى نلقاك وأنت راض عنا. اللهم استجب دعاءنا واشف مرضانا وارحم موتانا ويسر أمورنا واقض حاجاتنا واقض حاجاتنا واقض حاجاتنا والمسلمين ببركة سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Ulun minta ampun, minta halal, minta ridha dunia akhirat seberataan. يا رسول الله، السلام عليك.